Бутылкӕты дзӕгъ-дзӕгъ та кӕддӕры хъуыстгонд заводӕй ногӕй райхъуыст. Куыстуат Иристон-Стекло ногӕй скуыста. Бирӕтӕ ӕнхъӕлмӕ кастысты ацы цаумӕ. Уыимӕ ӕрмӕст хӕрзхъӕд продукцийы тыххӕй нӕ, фӕлӕ ма дзы куысты бынӕтты дӕр кӕй фӕзынд, уый тыххӕй дӕр. Ныр дзы архайынц 80 адӕймагӕй фылдӕр. Заводы куыст йӕхи цӕстӕй федта нӕ уацхӕссӕг Къутӕрты Аидӕ. Йе рмӕг эфирмӕ у цӕттӕ. Бирӕ азты ӕгуыстӕй цы завод лӕууыд, уый ныр ӕркуыста. Куыстуат Иристон Стекло-йы ӕвгтӕ цы цехы уадзынц, уый та фӕлвары йӕ продукци адӕмы рӕгъмӕ рахӕссынмӕ. Ныртӕккӕ заводы разамындӕн ахсджиагдӕр у, цӕмӕй ӕгас бӕстӕйыл хъуыстгонд цы завод уыд, уый ногӕй йӕ кӕддӕры бынат бацахса. Уымӕн стыр ӕххуыс сты хаццон исчитӕ. Ныры онг уыдонӕй иу у Дзгойты Эдуард. Куыд нын бамбарын кодта, афтӕмӕй уый ныртӕккӕ архайы, цӕмӕй куыст ӕнӕкъуылымпыйӕ цӕуа. Ну, началось с того, что Нӕ фыццаг къахдзӕфтӕ куы райдыдтам кӕнын, уӕд нӕм фӕзынди хъуыды, цӕмӕй уал бутылкӕтӕ уӕй кӕнын райдайӕм. Куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй ӕлхӕнджытӕ фӕзындис. Мемӕ ацы куыст чи кодта, уыдоны иумӕйаг фӕндонмӕ гӕсгӕ баныхас кодтам завод «Иристон-Стекло»-имӕ. Хаццоны райстам ӕртыккаг цех. Куыстытӕ ныртӕккӕ сӕ тӕмӕны сты. Ныртӕккӕ бутылкӕтӕ уадзыны цехы фӕллой кӕнынц 80 адӕймагӕй фылдӕр. Заводы цех ӕрвылбон уадзы авг ӕмӕ авгӕй конд бӕрцуӕттӕ. Куыстуат Соллайы директоры ныхӕстӕм гӕсгӕ, ныры онг уал кӕнынц хуымӕтӕг бутылкӕтӕ, фӕлӕ сӕ фӕнды, цӕмӕй сӕм фидӕны фӕзына ӕндӕр продукци дӕр. Уыдонмӕ хаудзысты банкӕтӕ, адджын дон ӕмӕ компоты бутылкӕтӕ. Промышленность ӕмӕ транспорты министрады разамынд нын куыд бамбарын кодта, афтӕмӕй ацы куыстуат хъуамӕ нӕ республикӕйы экономикон уавӕр хуыздӕрырдӕм аива. Цель нашего визита связан с Махӕн нӕ сӕйраг нысан у, цӕмӕй ацы куыстуат хуыздӕрты ӕмрӕнхъ уа. Уый тыххӕй та нӕм ис бирӕ паддзахадон программӕтӕ. Уыдонӕй иу промышленносты райрӕзты фонд. Уыимӕ ма промышленность ӕмӕ транспорты министрады куыстуаты хъӕппӕрисӕй хъуамӕ рацаразӕм цавӕрдӕр сӕрмагонд механизмы пълан. Уый фӕрцы куыстуаты продукци фӕфылдӕр уыдзӕн. Абон ацы цехы фӕллой кӕнынц завод «Иристон-Стекло»-йы ӕмӕ «Электроцинчы» раздӕр чи куыста, уыцы кусджытӕ. Уыдоны фӕлтӕрддзинад ныртӕккӕ зыны куыстуаты цӕттӕдзинадыл. Фӕлӕ цӕмӕй бутылкӕтӕ уадзыны цех куыд ӕмбӕлы, афтӕ куса, уый тыххӕй та цех хъуамӕ ӕрцӕуа оптимизацигонд. Расширяться надо, потому что... Ныртӕккӕ нӕ куыстуаты цехы кӕцыдӕр хай ифтонг у сӕрмагонд гӕрзтӕй, фӕлӕ ма дзы хъӕуынц пецтӕ ӕмӕ тӕрхтӕ дӕр. Ныртӕккӕ завод «Иристон-Стекло»-йы бутылкӕтӕ уадзыны цехмӕ хъӕуынц сӕрмагонд ахуырад цы специалисттӕм ис, ахӕмтӕ дӕр. Уыдон хъуамӕ сӕ фӕлтӕрддзинад радтой иннӕ кусджытӕн дӕр. Дзгойты Эдуарды ныхӕстӕм гӕсгӕ, ӕрӕджы нӕ горӕты цы куыстдӕттыны армукъа арӕзт ӕрцыдис, уырдыгӕй дӕр райстой бирӕ адӕм. Куыд бафиппайдта, афтӕмӕй армукъа стыр ахъаз у ӕрмӕст ацы заводӕн нӕ, фӕлӕ ма иннӕтӕн дӕр. Завод «Иристон Стекло»-йӕн бындур сӕвӕрдтой 1934 азы. Уӕд фыццаг хатт райдыдтой уадзын консервты бӕрцуӕттӕ. 1995 азы Советон Цӕдис куы фехӕлд, уӕд та завод райдыдта хуымӕтӕг бутылкӕтӕ уадзын. Афтӕмӕй продукци рӕзын райдыдта. Бирӕ азты дӕргъы завод йӕ куыст иу ӕмӕ дыууӕ хатты нӕ баурӕдта, фӕлӕ цехы хаццон исчиты уырны, хъуыддаг хорзырдӕм кӕй аивдзӕн, уый. Къутӕрты Айдӕ Тебиаты Аслан, Ирыстоны хабӕрттӕ.